Den luna di aprel, komienso di aprel, representantenan di diesinku grupo a bin hunto den Sentro di Bario Brasil i nan nos a reuní pa promé biaha i di einan tur djamars nos a keda reuní, nos a lanta un komishon, despues den yüli komishon a bira un direktiva. Anto e dul ku nos a pone nos dilanti ta pa organisá aktividatnan, mas aktividatnan pa e típikonan. Crea o ta purba crea tambe e interes den e pueblo y e hubentud pa nos musica tradicional, nos musica tipiconan y tambe pa nos wak si nos por haya e centro di barionan, e clubnan interesa cu nos por haci nos actividad den nan establecimento. Awor aki nos a surpasa e diesinco, nos ta yegando un binti grupo nei, pero e. Ora di e actividadnan ta dieso nos por usa, anto cada biaha nan ta diferente centro di bario of club nos ta purba di usa poco di e gruponan di e mesun bario anto combina cu e restonan di e comision di e directiva. Aparte cu berdad e tipiconan no ta ta hopi activo nos a ripara tambe cu e Muziknan di nos, di kultural típiko, ta un radio emisora te dos tabata toka nan. Anto esei nos tin pa gradisí nan pa hasi esei tambe. Anto nos ta ta wak ku poko poko e interes ta bahando, e ta kabando. Anto si nos no hasi algu ta yega un momento ku no ta bai tin niun hende mas ku ta toka i promové nos nos muziknan. Anto dor di esei e idea tambe bini pa e komishon òf e direktiva traha den riba e tereno ei. Pero durante nos bishitanan na diferente seno di bario papiando ku diferente dirigentenan nos a bin haya sa di mas problemanan ku tin aktualmente riba e tereno musikal típiko ku práktikamente òf riba tereno musikal mes tin un skarsedat enorme di musikante. Ora nos a bai averiguá bai mas aleu a bin resultá ku ya e lèsnan pa muzik ta karo, instrument ta karo i e pago pa e menernan, e dosentenan no tin e manera pa pag'é. Si no ta gobièrnu lo mester a yuda k'esei. Esei ta e tres tres problemanan serio ku nos ta mira ku mester wòrdu Gara i purba solushoná nan. Ami ta kere ku pa ataká e problema aki nos mester wak purba yega na nos hóbennan pa hasi nan interesá pa bai muzikles. Purba wak si mayornan por afòrt e muzikles i si gobièrnu por yuda paga e dosentenan ku ta bai duna e muchanan ki lès. Anos ta pensa ku e manera pa Pa gar'é mas mihó ta bolbe bai ku muzikles na nos skolnan, lagere school, middelbare school, i trae merdia. Anto den e sentro di barionan ku klupnan ku ta interesá pasobra nos a tin dos òf tres sentro di bario i un klup ku ta interesá pa duna lèsnan di di muzik den nan lokalidat. Numa ta e plaka mester pa paga e dosentenan pa logra esaki. Si nos no hasi algu awe riba dje e chèns ta grandi ku e por kaba. Ku binti, bintisinku aña nos lo no tende nos muziknan lokal, nos tumbanan, nos walsnan i mi no ta kere ku lo ta bai tin gruponan típiko tampoko si e huventut no karga e remplasá e grandinan ku tin nan awor aki. Pasobra si bo wak bon den tur grupo ta hendenan di edat tin, anke nos tin un par un par di hoben ku ta bezig den e diferente gruponan. Esaki ta E Arubiano, bo website.